Llamas de un fuego naranja bailaban sobre las paredes del sótano, proyectando sombras danzantes y grotescas en los muros húmedos. El aire era denso, cargado con el olor a tierra mojada y algo más, una fragancia rancia que me hacía arrugar la nariz. Cada paso que daba crujía sobre el suelo de madera desgastado, un sonido amplificado en la silenciosa quietud. Una brisa helada se colaba por una grieta en la pared, acariciando mi nuca con dedos gélidos y despertando escalofríos que se arrastraban por mi espalda. En las sombras podía vislumbrar formas que se contorsionaban, tomando vida y desapareciendo con la danza de las llamas. Me acerqué a una mesa cubierta por un mantel descolorido, sobre el cual descansaba un libro antiguo con tapas de cuero gastadas. Su título, escrito en letras doradas que parecían haber sido grabadas por manos temblorosas, se borraba en la penumbra. Al tocarlo con la punta del dedo, sentí una descarga eléctrica que me recorrió el cuerpo. ¿Qué secretos ocultaba este sótano? El viejo faro rugía al compás de su corazón roto. Cada uno de sus engranajes, cada tornillo y latón, resonaba con un dolor silencioso que se había instalado como una sombra fría invisible en su interior. La soledad lo agobiaba, un vacío insaciable que amplificaba el crujir del mar sobre las rocas, el lamento del viento entre los cañones metálicos, el constante aroma salado que le recordaba su destino ineludible. Las lámparas, antorchas de esperanza para los navegantes perdidos, se encendían y apagaban con una intensidad cada vez más débil, reflejando la fragilidad de su propia existencia. La noche era un manto oscuro e impasible que se extendía sobre el mar embravecido. Las olas se alzaban como espectros hambrientos, golpeando las rocas con furia desatada. El ritmo frenético de sus colisiones se intensificaba, un tamborileo salvaje que sacudía hasta los cimientos del faro, amenazando derribar su frágil estructura. El viejo guardián del mar sentía el peso del dolor amplificarse con cada rugido del viento, con cada oleaje que lo azotaba. La tormenta, como una criatura viva, se abalanzaba sobre él con la furia de un desconsuelo inimaginable, empujándolo hacia su propia ruina. Las luces, ya apenas visibles a través del manto de lluvia y niebla, parpadeaban como lágrimas de angustia. El faro luchaba por mantenerse erguido. Sus vigas metálicas se flexionaban bajo el peso de la furia elemental. El aroma salado del mar se impregnaba en cada rincón, un recordatorio constante de su inminente destino, una premonición que resonaba en la profundidad de su ser metálico y desolado. De pronto, un relámpago cegador rasgó el cielo nocturno, iluminando por un instante la escena apocalíptica. El viejo faro se encontró frente a la furia devastadora de la naturaleza, impotente ante el poder implacable del mar. En ese instante, comprendió que su lucha era inútil, que su resistencia solo era una breve danza con el destino inevitable. El viento aullaba como un animal herido contra las ventanas del faro, un lamento agónico que se mezclaba con el rugido del mar embravecido. La niña, acurrucada entre las frías piedras de una alcoba del faro, intentaba encontrar refugio en la oscuridad. Su pequeño cuerpo temblaba no solo por el frío, sino también por el miedo. Cada trueno era un golpe seco en su pecho, un eco silencioso que resonaba en medio del caótico rugido de la tormenta. Sentía el calor artificial de una vela temblorosa, la única luz en aquel lugar oscuro y húmedo. El aroma a salitre y humo se mezclaba en el aire, una mezcla agridulce que le recordaba a lo perdido,
a lo destruido. La niña no podía recordar con exactitud cómo había llegado allí, solo la imagen borrosa de olas enormes devorando todo a su paso, del grito de un hombre perdido en el viento y la sensación fría del agua salada invadiendo sus pulmones. Los pequeños dedos se aferraban a una manta rota, intentando calentar su cuerpo tembloroso. Las lágrimas corrían por su rostro sin que pudiera detenerlas. La tormenta seguía rugiendo fuera, amenazante e implacable. La niña sentía que la oscuridad intentaba engullirla por completo, pero en el fondo de su pequeño corazón un rayo de esperanza se mantenía encendida. El faro, con sus luces cegadoras y su estructura imponente, era el único punto seguro. En medio del caos, las olas rompían contra las rocas a escasos metros, lanzando espuma y agua salada hacia las paredes del faro, como si intentaran penetrar hasta el interior. Un sonido nuevo se añadió al rugido de la tormenta. Un crujido, un rasguño que parecía anunciar una grieta en el frágil refugio que le ofrecía seguridad. La niña cerró los ojos con fuerza, intentando bloquear las imágenes aterradoras que se dibujaban en su mente. El silencio del faro se rompió entonces con un susurro, una voz suave y tranquila que resonaba en la alcoba, como un bálsamo para su alma herida. No tengas miedo, pequeña. Estás a salvo ahora. El rugido del faro no era solo el sonido de la maquinaria que guiaba a los barcos en peligro, era un eco de la tristeza del guardián. Una melodía melancólica que resonaba en cada latido del cristal. Los días se acortaban y las tormentas se acercaban con más frecuencia, amenazando apagar la luz que ofrecía un rayo de esperanza en la oscuridad. La niña, sin embargo, no se rendía. Con el calor del fuego a su alrededor y la voz ronca del guardián como compañía, encontró consuelo en las historias que le contaba. Hablaba de sueños de casas de arena junto al mar, de viajes en barcos hechos de nubes y de campos llenos de flores que cambiaban de color con el viento. Su voz era una melodía suave que se abría paso entre los rugidos del faro y los aullidos del mar embravecido. El viejo guardián escuchaba cada palabra con la atención de un niño, sus ojos nublados por la nostalgia y la esperanza. En cada historia que la niña le contaba, veía reflejada una chispa de vida, una promesa de un futuro que él nunca podría alcanzar. A su vez, le hablaba del mar, de sus secretos y sus peligros. Le describía el aroma salado que impregnaba el aire después de una tormenta, la textura arenosa de la playa y el sonido suave de las olas rompiendo en la orilla. En cada detalle buscaba transmitirle la magia que solo podía encontrarse en los confines del mundo conocido. Las noches se volvían más frías y las tormentas más violentas. El faro luchaba contra la oscuridad, con una luz temblorosa, amenazada por las ráfagas de viento que azotaban el mar y sus cristales. La niña sentía un frío gélido en sus huesos, pero la voz del guardián calentaba su corazón. Hablaban de anhelos, de sueños que se deslizaban entre los dedos como arena mojada. Él le contaba historias de barcos que navegaban hacia tierras lejanas, llenos de promesas y aventuras. Ella, con la inocencia propia de la infancia, le hablaba de un mundo donde las tormentas eran solo un susurro, donde el sol brillaba eternamente y donde las flores florecían en colores imposibles. Un día, una tormenta se abatió sobre la costa con furia desatada. El faro tembló hasta sus cimientos, amenazado por la oscuridad que intentaba engullirlo por completo. La niña se aferraba al viejo guardián, sintiendo el miedo latir en su pecho como un tambor. Las olas rompían contra las rocas con una violencia inimaginable, y el viento silbaba entre los cristales del faro como un lamento. De repente,
El fuego se apagó, sumiendo a la habitación en una oscuridad absoluta. La niña sintió una punzada de terror, pero entonces escuchó una voz débil. «No te rindas, nunca te rindas». El guardián estaba utilizando su última reserva de energía para encender la luz del faro. La niña entendió que el futuro dependía de ellos. Con un pequeño destello se iluminó el faro, rompiendo la oscuridad con un rayo de esperanza. La niña lo miró con admiración. «Tom, gracias», susurró, sintiendo una nueva fuerza correr por sus venas. Su voz era débil, pero llena de determinación. Ella sabía que debía continuar su historia, mantener viva la luz del faro, incluso cuando el mar rugía alrededor de ellos. El rugido del faro se había convertido en un gemido gutural, una agonía que resonaba con el frenesí de la tormenta. El viento, cual bestia furiosa, azotó contra las paredes del viejo edificio, arrancándole trozos de piedra y madera, como si fueran hojas secas. Dentro, el guardián luchaba contra un enemigo, invisible pero implacable. El fuego. Las llamas, devorando los maderos con voracidad, bailaban en la oscuridad, con una danza macabra que se reflejaba en sus ojos, desesperados. Su rostro, antes curtido por el sol y el mar, ahora estaba cubierto de hollín y sudor. Un máscara del terror que le inundaba el alma. Cada paso que daba era una lucha contra las llamas. Cada respiración, un torrente de humo acribiente que quemaba su garganta. Recordó a la niña, con su sonrisa radiante y sus ojos llenos de estrellas, aquella llama eterna que había compartido en días calmos. Una lágrima corrió por su mejilla, mezclada con el sudor y el hollín. «Tienes que salir», susurró entre dientes, una orden más que un pedido, mientras buscaba a través del caos la pequeña figura que le devolvía la razón para seguir luchando. Sus manos, ásperas como las rocas que se alzaban junto a su faro, aferraron la mano de la niña, guiándola por el pasillo oscuro y peligroso. El aroma salado del mar se mezclaba con el humo acre del fuego, creando un perfume nauseabundo que les quemaba las fosas nasales. El calor se sentía como una bestia salvaje, acechando en sus espaldas, empujándoles hacia adelante. Las llamas crepitaban cada vez más fuerte, engullendo la madera y dejando a su paso solo ceniza y oscuridad. La niña temblaba de miedo, pero el agarre del guardián sobre su mano era firme. Un faro de seguridad en medio del caos. Su mirada se posó en el rostro de la niña, en los ojos que reflejaban una mezcla de terror e impotencia. En ese instante supo que tenía que hacer todo lo posible para protegerla, por ella, por el recuerdo de la llama eterna que habían compartido. «Mira», susurró con voz débil, señalando hacia arriba. «El faro sigue brillando». La niña alzó su mirada, y aunque las llamas amenazaban con engullirlo todo, un resplandor tenue aún se veía en la cima del faro. Un símbolo de esperanza, una promesa de que la luz siempre vencería la oscuridad. Suspiró aliviado al ver que la niña había encontrado consuelo en el débil brillo. Con un último esfuerzo, guió a la niña hacia la puerta de escape, la esperanza floreciendo en su pecho como una pequeña llama contra la tormenta del fuego.